अहानबमक्तदा पफलसिदा पोथारसी यूट्यूब चैनल असिबु येंबिरिबा मयाम पुनुमकपु इकाई खुन्नबगा लोइनाना नोलुक्सरी ngasi channel asina mayamgi damakta puduna laksari sereng amakak sereng asibu ibiba oza bisan luang sereng asibu pathoksagadoriba pairojam lanchen mamaitei hojik lobirasi aigi sereng laklo chachi ekoi punna sanarusi laklo marup mayam Chingya tamya lobuk lamhangna angang ekhoigidi nungairaba sanafamni chatlusi thoraklo ekhoi punna mahigi lamjelsu yaurusi ekhoi thamnamsi malemda munaidraba mingchat pairusi cheklagum ekhoi punna chatlusi mafam khoding sinba thungna sanarusi imagi leikolda iningtamna punsigi lamjelsu yaurusi ekhoi ngalamsi ekhoina munaidraba thongmeigum एकोइना माई पाकपो उरगा नोक्सा सनु वाजरगलबी एकोइगी इमा बाबा संदोलुसी नुंगसीबा मालेम सिनबा थुंगना मया पुनमकपो पफलसिदा पोथारसी यूट्यूब चैनल असिगी माइकेदेगी हन्नन थागाचरी मियामना चैनल असिबु नुंगसीबिदुना लाइक तोबिरमु शेयर तोबिरमु सब्सक्राइब तोबिरमु अमदी कमेंट तोबिरमु थैंक यू बाय बाय।